Moilan te ünmei. Wangne teman moilan te Kahwange phapu hipak ümei üyin mei jingne teman moilan te Kahwangpa te minyongpu pha. Teman local tai shim me teman phei Kahwang ngao ja ilak hüyange teman jamshe ka yoppe, yo, local tailak. Council lan numan teman lem jam ngai ke. Numan ya hinghao ngohpalan. Ya ha hinghao ngohpalan. Numan chingmei lamling me hatüo kene jam ngai ke. Ya ha hinghao ngohpalan. Sing aside. Yaha hinghao ngohpulan hatüo ümei me line ne meng yongkei, local pu woilaklan. Tao kene sho she pin kei. Hello, check. This one, mic. Check. Check, check. Teman phei tao Kahwang ngao ja hüke inang. Hello, hello. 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 Kahta, aoyin ümin me nyike ngohnang, iman nyingnyingke ne nyalak she ima-a. Hüyange yoma-a, hüyange tao yama-a. Hüyange iman lamnyu mengpa mepu lüpma-a. Hüwante taowa wangdang mepu jailak, hüyange iman ünu wünlak. Hüyange iman kamük toloimeilak, taowa tüopa khümjing yomlak, hüyange tüopa nyoi me yoppu lili jailak jingne taowa yemyange ngohlak. Kahwang ngao ipu hüyange jaipu kaiye Kahwange teman moilan te moiman pha. Kahwang shishao me temante nyihphipa phei me teman yok shangpu, yewange yongoipu, pohei penpu ünu ma om ngohnang tüokhei Kahwang te teman yok shangpu ünu meng jane ünyu hatüo me shot ngoh, hatüo me yong ngohpu teman phei ya hinghao. Iman jingne teman wongyuwe Kahwang te teman yok shangpu ünu meng jane ünyu locally taipa teman wongyuwe teman jamshe yopa. Hallelujah. Yoppe tanpu, 2024 revival, taipu wangpa, nang pu iman pha, nang pu iman pha. Yame tang lok taiwante, hatüo me nyoijing me, nang wangdang shongpalan ongkei. Temante pokap ye nang opa ünu kashi yaha, ongkei jang ase. Nang wangdang shongpalan makei. Hatüo nang jao khümjing me. Temante pokap nang ünu kashi yaha. Nazareth Jesu me. Nang jao yaha hai toine tampa. Aoyin kahtalan pokap leilak jingne tamlangki. Nang jao yaha ma tamshi. Teman mei yi jingne khongküm ma tampa. Nang wangdang shongpalan teman yong leiyangki. Yong lei talak teman. Jesu Khrista peilak.